Di sini banyak tangga, tapi ruangannya sepertinya sama. Aku mendengar sesuatu, teman-teman. Halo, kula nuwun. Welcome. Thank you. Hai semuanya, ketemu lagi dengan aku. Di video kali ini aku akan mengeksplor sebuah bangunan toko yang sudah terbengkalai sekitar tahun 2017, teman-teman. Tak ada informasi pasti kenapa bangunan toko semewah ini ditinggalkan pemiliknya ya. Dan seperti berita yang aku baca di sebuah artikel, pernah ditemukan mayat di depan bangunan toko ini, teman-teman, sekitar 2 tahun yang lalu. Mayat pria tanpa busana, teman-teman. Wow, suram sekali ya. Dan aku pernah melakukan eksplorasi ke sini itu sore hari. Dan kali ini aku mencoba untuk melakukan eksplorasi di malam hari, teman-teman. Baiklah, teman-teman. Jadi tanpa banyak basa-basi lagi, selamat menonton dan ayo kita tuntaskan. Oke teman-teman, jadi ini adalah bangunan tokonya dan mohon maaf jika berisik karena lokasinya di pinggir jalan raya, teman-teman. Aku pernah melakukan eksplorasi sore ke sini. Seperti biasa buat teman-teman, jangan lupa bantu pakai BPJS biar pakai jempol dan subscribe agar aku lebih semangat lagi membuat video-video eksplorasi untuk kalian ya. Dan sepertinya kondisinya semakin parah. Rumputnya sudah mulai panjang-panjang. Oh ya, dan by the way, sekarang itu jam 11 kurang, teman-teman. Jadi seperti yang kusebutkan, toko ini terbengkalai sekitar tahun 2017 dan pernah ditemukan mayat sekitar 2 tahun yang lalu di depan sini, teman-teman. Nah, di depan sini pernah ditemukan mayat ya, seorang mayat laki-laki tanpa busana, teman-teman. Baik, kita akan ke sini dulu ya. Woi, ada sandal di sini. Oke, baik, kita coba cek dulu, teman-teman. Mungkin aku gak akan masuk ke semua bagian karena gak ada barang-barangnya, men, dan ya kondisinya sudah parah seperti ini, teman-teman. Nah, di sini ada wastafel dan kloset, teman-teman. Baik, kita coba naik deh. Dan berisik ya, karena ini di dekat jalan utama, jalan Pantura, teman-teman. Oh, seperti ini kan. Ini apa ya? Kresek mungkin. Dan ini itu lantai 3 ya, teman-teman. Oke, baiklah. Aku gak usah naik ke lantai 3 ya. Nanti aja. Naiknya yang belakang sana saja, teman-teman. Ini jam sekian loh. Tapi jalan kondisinya ramai, teman-teman. Nih, seperti ini. Depan sana itu sudah jalan raya, teman-teman. Nah, seperti ini. Kita tengok yang sini dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ini apa ya? Waduh, takutnya ini bekas air kencing, men. Para gelandangan kencing ditaruh botol kan suram. Seperti ini, teman-teman. Baik deh. Oke, kita langsung review ke bagian yang sampingnya ya, teman-teman. Di sini juga ada bagian seperti ini ya, kalian bisa melihat ada tulisan dips di sini, teman-teman. Sudah bolong-bolong begini, teman-teman. Baiklah.
Nah, wah parah teman-teman. Oke, kita tengok dulu. Dan semoga gak ada ODGJ ya, karena ini pinggir jalan raya men, dan lokasinya terbuka seperti ini. Ini apa ya? Wait. Kita plus kayak minuman mungkin. Oke, kita tengok sana dulu deh teman-teman. Di sini parah ya kondisinya ya. Takutnya jatuh besinya. Kita tengok sini dulu teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kosong. Wih, sini kosong. Waduh, nabrak takutnya. Kelelawar teman-teman. Udah gila. Ya, jadi seperti itulah teman-teman. Kondisinya parah. Dulu itu aku sempat lewat sini. Tokonya itu masih banyak pintu-pintu besinya, tapi ini kok gak ada, mungkin ditutup lagi ya teman-teman. Udah gila. Baik, kita lanjut ke bagian selanjutnya. Let's go. Oke, kita coba naik ke atas teman-teman. Di sini ada tangga. Semoga gak ada ODGJ ya, atau gelandangan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, ini parah men. Banyak sampah-sampah seperti ini. Kita tengok dulu. Nah, sepertinya yang pojok ini bekas untuk bakar-bakar, karena ini gosong teman-teman. Ini apa ya? Ada semacam tas. Wastafel masih utuh. Kita tengok sini dulu. Ada kain men. Wih, bagus loh ini. MMT mungkin. Nah, sampai belakang sana teman-teman, kalian bisa melihatnya. Baik, kita coba naik ke lantai 3 dulu yang ini ya. Berisik ya, banyak suara Optimus Prime teman-teman. Nah, ini adalah lantai ketiganya teman-teman, kalian bisa melihatnya seperti ini ya lantainya ya. Baik, kita coba naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ini kosong begini doang, dan udah gak ada atapnya men. Banyak corak-corak. Aduh, ini gambar apa coba? Aduh, udah gila. Seperti ini. Nah, di sini ada desain keren teman-teman. Kalian bisa melihatnya. Wow, ini desain yang sangat epic sekali loh. Widih. Mantap ya. Keren loh ini. Gambar sepatu bukan ya? Iya, ini gambar sepatu ini. Oke, baiklah. Kita turun teman-teman. Widih. Ini apa ya? Apa ini? Gak tahu deh. Oke. Kita turun teman-teman. Banyak pecahan-pecahan kaca di sini ya. Dilempar orang mungkin ya. Dan ini itu jam 11 sekarang. Mungkin percuma juga kalau malam ya. Lokasi pinggir jalan raya teman-teman, jadi berisik. Susah ya cari sunyinya biar gak bising suara kendaraan begitu.
Oke. Oke teman-teman, kita coba ke bagian lain. Oke, di sini masih ada bagian. Langsung ke belakang aja mungkin kali ya. Fisik men, kalian bisa melihat ini sudah raya, banyak kendaraan. Baik, kita coba ke bagian sana. Let's go. Oke teman-teman. Ini apa ya? Baju mungkin ya, atau kain. Kita coba cek dulu deh. Bundan. Baju ini. Oke, fine. Di sini banyak kain-kain. Oh iya, seperti yang kuucapkan tadi, jadi sekitar 2 tahun yang lalu ditemukan mayat di depan sini teman-teman. Dulu sini itu ada gadis polisi ya, tapi udah hilang men. Ya namanya sudah 2 tahun yang lalu kan. Di seperti ini kondisinya teman-teman. Dan waduh, semaknya semakin tinggi. Ini bisa lewat ke sana nggak ya? Semoga bisa ya. Kita coba cek dulu teman-teman. Widih, seperti ini dong. Waduh, tapi masih ada celah ya. Dan aduh, banyak nyamuk men. Aku mungkin nggak akan masuk ke semuanya. Cukup review biasa aja. Nah, di sini kalian bisa melihat, sini ada meja dan ini sudah banyak ini tumbuhan lambatnya masuk ke bangunan. Suram kan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wah, di kalau jatuh suram ini. Aku mendengar sesuatu. Oh, itu air menetes dari sini ya. Oh, Parno teman-teman. Baik, kita coba lanjut eksplorasinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa sih? Oh, air ya. Kirain apa dong? Baik teman-teman. Wait. Wih, pohonnya creepy balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak sampah men. Udah gila. Seperti ini kondisinya teman-teman. Aku langsung ke pojok sini. Coba dari pojok sini dulu deh. Waduh, ini kalau jatuh suram nih. Baiklah, kita tengok sini dulu deh. Waduh, ini sudah dipenuhi dengan semak-semak belukar teman-teman. Waduh, seperti ini ya. Udah gila, udah gila. Oke. Oke teman-teman. Di sini banyak tangga, tapi ruangannya sepertinya sama. Aku mendengar sesuatu teman-teman. Halo, kula nuwun. Mungkin itu suara air tadi ya yang menetes ke bawah. Takutnya ada ODGJ nih, atau gelandangan itu. Oke, mungkin aku gak akan naik ke semuanya ya. Jadi mungkin segitu aja ya teman-teman. Baik teman-teman, kita coba kembali ke depan. Kondisinya semakin parah men. Dan penuh dengan coret-coretan. Udah gila. Oke, seperti ini mungkin ya. Parah juga kan. Aku coba naik yang ini deh. Penasaran aku. Tapi takutnya ada ODGJ di atas dulu itu loh. Semoga gak ada ya, dan semoga aman.
Punten, kula nuwun. Alhamdulillah kosong, gak ada orang. Oke, turunlah. Aduh, kok banyak nyamuknya ya? Dan berisik juga teman-teman. Banyak suara Optimus Prime di sini. Udah gila. Kita cek yang sini dulu deh. Aduh, dari tadi aku kok lihat gambar ini loh, konyol. Di mod TKI dan pecah. Aduh, udah gila. Baik, kita review sini dulu deh. Pojok sini ya, belum ya teman-teman. Wastafel juga masih ada di sini. Yang sini buntu ya. Oke, fine deh. Oke teman-teman, jadi itulah penelusuranku di sebuah bangunan toko yang sudah terbengkalai sekitar tahun 2017. Dan informasinya agak simpang siur kenapa toko ini ditinggalkan oleh pemiliknya ya teman-teman. Dan ada berita yang menunjukkan sekitar 2 tahun yang lalu ditemukan mayat di depan bangunan toko ini teman-teman. Wow, keren sekali ya. Baiklah teman-teman, terima kasih yang telah menonton. Jangan lupa untuk selalu sedekah pakai BPJS-nya, biar pakai jempol dan subscribe. Nama aku Hans dari Semarang. See you next time dan bye-bye. Get it when I get back.